Mahal na Ama sa Langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin sa kaloob ng media na maabot ang malalayong lugar ng mundo na may mga mensahe ng pag-asa at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad at maging ang kanilang buhay upang ilantad ang kawalang katarungan at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala ng mabuting balita upang malaman ng lahat ng tao ang masaganang buhay kung saan tayo nilikha at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan sa kapangyarihan ng banal na Espiritu para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. Kong Joey Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa katok. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntagalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag kang albay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligaw Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJP Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! Kaiba, katabang, kasurog, asin panalmingan. Estasyong may tuyong makapagpabago, makatao, asin mairepresentar ang kada individual sa kabikulan.
lihitimong mga impormasyon na aga pa sana, dapat nang maaraman, dapat nang antabayanan, respetado, mapagkakatiwalaan asin subok na. Bicolnet TV, may panenintugan, daing tigkakampihan paduman sa progresibong Kabikulan. Sa dilim ng kahapon, usbong ng liwanag sa atin ngayon, istasyong magmumulat sa Bicolano, magbibigay pag-asa sa ating puso. Sa Bicolnet TV, hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at para mismo. Marami nang natulungan, marami nang napagsilbihan, maghahatid ng karunungan, maghahatid ng katotohanan. Dito lang yan sa Bicolnet TV. Bicolnet TV. Kaiba, katabang, Kasurog. asin panalmingan. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicolnet TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo Pinagsaro-sarong programa Serbisyo Asin Riparo, ang programang magtatauning serbisyo publiko sa lambang Bicolano, mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo, serbisyong totoo, asin riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo Asin Riparo, Mr. Hulbutana Manny Moxeya. Sa serbisyo Asin Riparo, ignisa na sa Bicolnet TV. Kasurong kan Bicolano Worldwide. Ladies and gentlemen, may I have your attention, please? It's time for the final countdown. The show starts in 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Let's roll. Si Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa Bicolnet TV.
Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Hindi man ako gwapo. Hindi man ako gwapo. Serbisyo Asin Reparo. Mga tugang Diyos marhay na pagkaaga Bicolandia, maray na aga probinsya ni Nalbay, syudad ni Tabaco, Legazpi and Ligawe. San man sulok po kayo ng mundo, Luzon, Visayas, Mindanao World. Good morning! Magandang umaga po, Maria Elena Yamamoto, Madam Maylin. Ohayo gozaimasu dyan sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Buenos dias, amigos y amigas. Mga tugang, mga kabayan, digdi na po kita sa programa Serbisyo Asin Reparo. Ngunyang pungal daw kita nin Martes. Petsa 25 na tabi kita ngunyan kang bulan na Hunyo taon 2024 tabi atilil. Sabayan po nindon sa indong lingkod, 2 oras kita 7 to 9. Orerestoryahan naman lamang kita kan mga pangyayari, mga nangyari, mga mangyayari pa sana sa satuya pong palibot. Siyempre sa mga nakakalapuyan kan sa indong lingkod, apwera po yan kan mga pigpapaabot man po nindo digding mga reparo. Satuya po yan tatawan ni serbisyo sa laog kaining programa. Duman po sa may mga kumpleanyo ngunyan, June 25. Maligayang happy birthday. And happy na birthday pa sa may mga okasyon. Ano man pong klaseng okasyon niya, dahil nanggad nindo paglingawan sa kuyang perming tugon ha, iringatan tapuan sa tuyang mga sadiri. Wara man po kibang maingat kang sadiri ta kundi kita man sana. Daman po sa may mga kamunduan na samuya pong pagkikidumamay, sa may mga kasakitan parahay na tabi kamo magsarig lang po kita sa satuyang kagurang na. Amen. Sige tabi mga tugang, check-in po muna sa indong lingkod. Ako po si Manny Moxea, si Mr. Hulbutana tabi ni ang sa indo pong servidor asin taga-reparo. Live na live mga tugang sa Bicol Net TV, kasurog kang mga Bicolano worldwide. Sa pangaran po yan kan sa muyang station manager si Maestro Neil Aduon. Kasabay dyan ng bilog na tropa. Mga tugang, mga kabayan, kami po sa Rabay minapaabot nin maugmang pataratara sa lambang miyembros kang pamilya. Sana po nasa maray sa nakamong kamurugtakan. Ano man po ang sa indo mga pinagigibo sa mga oras pong ini. Mga tugang, mga kabayan, ang gusto misa na po, permisa na po kitang happy, enjoy, relax. And siyempre mga tugang, bawal po ang kidit sa mga panahon pong ini.
Di, kumusta? Tapos na su piyesta sa tabako? Martes na tabi ngunyan. Kumusta tabi su piyesta sa tabako? Kasuod matabi atilil, mga bandang alas 2 garito, alas 3 nin hapon, buminagsak sumakusugo na oran. Dyan po sa siyudad kang Tabako. Talaga ngayang San Juan. Hanggang mga alas 5 nin hapon, puga-puga pasuran. Talagang binaribi ni Senyor San Juan sa siyudad nin Tabako. Makusugon suran and dakol so nagkaurugmang mga parauma bata nagtatararo ka na. Nakatabang lamang sa tubig uran. Kasod mayan. Kaya so mga may handa, so happy-happy na ninda, nagkaburukag. Sinabayan patiki may paros-paros na diit tapos igwapanin na kurukikilat durudalugdog. Kaya so mga naghappy-happy, nagka-iristorbo, kunday ka ngayaki masirungan, bala ka. Pero pagkabanggi, okay na. Pagkabanggi, marayo na sa panahon. Na ano nga ni, na matindi so tao pa dyan sa plaza kang Tabako. Tegwa baga palan ki concert pa sa salamat. Si ito so artistang nagyan. Si Randy Santiago ang midbid ko. Susaro, day ko bistaw. Day ko bisto. Aki pa kaya? Ang midbid ko lang so Randy Santiago. Di nagkaigwa ki concert. Concert pa sa salamat. Windangon niyang kaigwa pang aktibidad ang LGU Tabako. Ano? Tatapos na ang piyesta. Ano ang sunod pagtapos ng piyesta? Mabasol so nagaranda. Gari ngaya nagsuinanda tabata ngaya inutang ta ito. Paano ta daw ngaya ito mabayada? Nagbaga ka ng mga Pinoy. Pag may okasyon, mangungutang, may ihanda sana. Paano na ngaya ang sunod ka ang subayadan? Paano pagbayad mo kang inutang mo, so ihinanda mo? Bako? Good morning kay Director Edwin Peralta. Maray dyan sa Kamaligta, igwa kilibring, pinangat. Nagkaigwa dyan ki Budol Fight, sarong kilometro da ang laba. Iugon mo, pabudol fight sa mga tao, pinangat. Maray pa duman ako nagdumaan. Kaya lang day, man baga ako nakakaluwas pa. Bawal sa kuyan luwas, bawal sa kuyan mamista, bawal magkao. Di magayon ko ta kung duman kita nagdalagan sa Kamaliga di at least sa gulay sa napinangat. Diyan man kita sanay. Mga kurukarning ang tabi Edwin day, Sir Edwin, day na. Yeah. Di back to basic. Tapos na ang piyesta. Di magsumikap naman. Inay ko po. Kumusta tabi? So piyesta sa Indo, dyan sa Kamalig and Tabako. Ubos ngaya suwanda. Ang problema ngaya mananggad talaga kay ningon yan ang pagbabayad kan so inurutang. Yo. Ma'am Anita Aquino, good morning. Maray na aga tabi. Yung mananggad dyan sa Kamalig, pertihon kasudma, masarong kilometro sa tinampo, linagang kilamisa, nagbudol fight, ang pigpakaon, pinangat. Ay, pertihon ito, adi. Buriton ko pati ang laing.
Ano ang mga reparo tatabi ngunya na Martes? Ngunya na Martes, gari makulog na naman ini pagdangugo na mga baretang ini adi. Ang primero, may paglangkaw sa mga produktong petrolyo ngunya na aldaw. Huni pa ansaro pang makulog sa payo naman. So, aliko, mga tugang, digisalbay, may paglangkaw na naman sa singil o kaya sa presyo kang kuryente. May uminto na. Igwa na naman ki dagdag singil. Ang aliko, ngunya na bulan na hunyo. Ay inay! Pigalat-halat ko nga ni iso sa kuyang bilta. Pag lumangkaw pa subil ko ngunyan, tatig babalo ko pun pa kang pigcluster sa mga kontador. Kada bulan, naglalangkaw ki sobra 1,000 ang bayadan ko. Pag ngunyan talaga maluminang ko, paratukong ko na ito. Ano? Ang bill ko, gari ako sa igwang machine, may welding shop. Gari ako may welding shop o kaya computer shop. Ngunyan, pag luminang ko, petong ngunyan na bulan kang hunyo, baka may sadiri na akong mall. Maria Joseph. May paglangkaw na naman kang kuryente. Digdi po sa albay. Sus Maria Joseph. Pagorolayan ta na siya. Ma'am Gina Malaginyo, mabibigla naman kita kaini pag abot kang bill kang sa kuryente. Ngunya na hunyo, ang due date naman kan sa July. Yo. Makulog-kulog naman ini. Ano na tayo? Pag-orolayan tama nining bugas na 29 pesos ang kilo. Ilulunsar na initabi mga tugang dyan sa Metro Manila and sa nagkakaperang lugar, digdi sa Pinas. So mga luma da iniong stock na bagas, ipababakal sa 29 pesos ang kilo. Ano yun? So may mga parong-parong na, may mga bukbuk na. Dahil pananggad magkararaut, dahil panino. Jesus talaga kita di. Ay, sayang na naman kang pirak ni Juan de la Cruz. Ito ngayon nagralapa. Ngayon ipapabakal sa 29 pesos ang kilo. Hindi madali na. Ano na tayo? Dangog ka mo mga barangay kapitan. May paninimbagan ka mo sa lahi. Kung dyan sa barangay nindo magkaigwapo ki Disquido sa motorista na ang naging kausa kang pagka-aksidente sa mga nagbalag-balag na ayam dyan sa barangay nindo. May paninimbagan da atabi ka mo mga barangay kapitan. Yo, halimbawa, dyan nga sa barangay Balsa, may na-aksidente. Ang naging kausa kang pag-aksidente sa investigasyon, may buminalagbalag na ayam sa tinampo na aksidente gadan. So na-aksidenteng motorista. Ngunyan, may liability po ang mga kapitan. Dangog atabi nindo tata. Yeah. Pag-restoryahan tatabi yan. O ni pa saro pa na iba kita digdi sa ang problema ta digdi sa Pilipinas so sistema talaga no. Kompleto man ko ta kita ki mga batas.
Kaya lang susistema tapos su pag-implement. Nagorolayan tama nining pag-checkpoint kang pulis sa LTO. Permisa ng pigpapara sa mga single na motor. Sa mga naka 4 wheels dai. Pagorolayan tatabiyan na Meet Edwin Sistina digdi po sa lawag kang programa. Alas 7:23. Siyempre mga tugang pasalamatan tanamunan sa tuyang mga katuwang sa programa. Yaon po dyan ang MBY Dormitory. MBY Dormitory makukuha yan dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Anapon lang nindo si Honorable Bridge Laudi. Siya po ang manager kang MBY Dormitory. Madali sanayan makuha. Diyan iyan sa National Road sa pagitan kang UST and Mariners. Diyan iyan sa Rawis, Legazpi City. Kaya sa mga naghahanap po kidorm, boarding house. Diyan na kamo, MBY Dormitory na. Kay Madam Maylin, ingat tabi, pirmi. Iba na talaga tabi, Madam Maylin, pag nagkakaedad na, di? Apod kayo, di? Sensitibo na ang tulak. Pangyayari. Siyempre mga tugang kasabay taman sa programang ini si Vice Governor Ate Glenda Ong Bungaw. Kang probinsya ni Albay, may forever po sa Albay. Kasabay taman dyan na sa tuyang tunay na amigo kagawad ta sa pag-asenso City Councilor Riner Burse, kan syudad din Tabaco. Yaon man dyan si Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, ABC President Cap Art Abila, kang Malinaw Albay. Siyempre yaon man dyan ang Capos Bilo Lotto Outlet, Boss Bob. Diyan yan sa Barangay Tinapi, Poblasyon, Malinaw Albay. Diyan po kamo magtaya sa loto, bako sa waiting. Okay sa nakanso, nag-resibi sa payula. Yun na minarayaman dyan. Sige po, yan mga tugang sa tuyang mga katuwang sa programa. Maraming thank you po. Alas 7:25. Ang sa tuyang Philippine Standard Time, kuhunta daw muna ang linya kang pag-asa. Aramon tamunan magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon. Pag-asa, good morning tabi, Pag-asa. Isang magandang umaga po sa ating lahat. Weather update po tayo ngayong araw ng Tuesday, June 25, 2024. So based po sa ating latest sa satellite image, bahagya pong humina yung epekto nitong southwest monsoon at umiiral na ang easterlies o yung mainit na hangin na nanggagaling sa karagatang Pasipiko. And kung makikita po natin dito sa latest satellite image, although halos buong bansa ay nakakaranas ng maulap na panahon, pero ngayong madaling araw medyo numipis na po yung mga kaulapan at nakakaapekto na lamang dito sa may areas ng Palawan. And kung makikita po natin, meron din mga kaulapan dito sa may silangang bahagi ng Eastern Visayas. Kaya ngayong araw, asahan pa rin po natin, magiging maulan ang panahon dito sa may area ng Palawan, sa malaking bahagi ng Visayas, pati na rin sa eastern portions ng Southern Luzon at northeastern portion ng Mindanao. Samantalang sa nalalabing bahagi naman po ng ating bansa, although may mga chance pa rin ng mga biglaang buhos ng ulan or mga isolated rain showers or thunderstorms, asahan pa rin po natin ngayong araw ang mainit at malinsahang panahon, lalong-lalo na pagdating ng tanghali. Sa ngayon po, wala din tayong binabantayan na low pressure area o bagyo sa loob at labas ng ating Philippine Area of Responsibility. Kaya sa mga susunod na araw ay patuloy pa rin iiral itong easterlies at posibleng magdala ng maulan na panahon, lalong-lalo na dito sa may silangang bahagi ng ating bansa.
So magiging lagay po ng panahon dito sa Luzon dahil nga sa epekto nitong easterlies, asahan po natin ang maulan na panahon dito sa Bicol Region, pati na rin sa Quezon Province at Romblon. Samantalang sa nalalawing bahagi naman po ng ating kapuluan, mainit na panahon na mararanasan lalong-lalo na pagdating ng tanghali at may mga chance pa rin ng mga isolated rain showers or thunderstorms pagdating naman sa hapon o sa gabi. Sa agwat naman po ng temperatura ngayong araw dito sa Lawag, maglalaro mula 25 hanggang 33 degrees Celsius. Mainit na temperatura, mainit na maximum temperatures din ang mararanasan dito sa Tuguegarao na aabot ng 35 degrees Celsius. Para naman sa Baguio, maglalaro mula 18 hanggang 25 degrees Celsius. For Metro Manila, nasa 25 to 33 degrees Celsius. For Tagaytay, nasa 23 to 31 degrees Celsius. At maximum temperatures naman para sa Legazpi ay aabot ng 32 degrees Celsius. Para naman sa magiging lagay ng panahon sa nalalawing bahagi ng ating bansa, dulot pa rin ang epekto ng easterlies, asahan po natin ang maulan na panahon sa Palawan pati na rin sa malaking bahagi ng Kabisayaan at northeastern portion ng Mindanao, partikular dyan sa Caraga. Sa nalalawing bahagi naman po ng Visayas and Mindanao, although mataas po yung chance ng mga isolated na mga pag-ulan, ay magiging mainit pa rin po yung panahon, lalong-lalo na pagdating ng tanghali. Sa agwat po ng temperatura para sa Kalayaan Islands at Puerto Princesa, maximum temperature sa abot ng 31 degrees Celsius. 32 degrees Celsius maximum temperatures naman naasahan natin sa Iloilo at Cebu. At 25 to 31 degrees Celsius naman agwat ng temperatura para dito sa Tacloban. For Zamboanga at Cagayan de Oro, yung maximum temperatures po natin aabot ng 32 degrees Celsius at agwat naman po ng temperatura para sa Metro Davao ay maglalaro mula 25 hanggang 33 degrees Celsius. So monitoring lamang po tayo ng mga thunderstorm advisory na nilalabas ng ating Pag-asa Regional Services Division sa pamamagitan ng ating mga social media accounts. Sa kalagayan po ng ating karagatan, wala pa rin tayong gale warning na nakataas sa anumang baybayin ng ating bansa. Kaya malaya pa rin mga kapalaot yung ating mga kabayan, lalong-lalo na yung may mga maliit na sakyang pandagat. Ngayong umaga, si Haring Araw ay sisikat ng 5:29 a.m. at lulubog mamayang 6:28 p.m. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin lamang po ang aming social media accounts at ang aming website pag-asa.dost.gov.ph. Yan lamang po latest mula dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Ako po si Rhea Torres. Magandang umaga po sa ating lahat. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Salamat Abi Pag-asa. Yan mga tugangan sa tuyang magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon. Nagluya so habagat ano. May mga pag-uran-uranda pero magayon na ba rin tayan? Ta kasudma habang kapiestahan kang syudad kang Tabaco, buminagsakso makusog na uran, may kasabay na paros-paros, may kurukikilat durudalugdog pa, musang siren. Di at least nagkadurugdog sa mga tinanom, sa mga kabasa nagkaturubigan. Kaya dakula natabang ito sa mga paraoma, ano? Pero pagkabanggi okay na, matawo na sa sentro kan Tabaco, sa plaza. Yo! Sige po mga tugang, alas 7:31 na ang sa tuyang Philippine Standard Time. Paki-share po, ano? Paki-follow po kan sa muyang Facebook page sa Bicol Net TV. Tapos paki-share man tabi so sa kuyang Facebook account Manny Mox Sulbutana, paki-share man tabi nganing mahiling kang iba. Boss Ato kay Boss Ato Kabigaw na nakipiesta kasudma sa Tabaco, kaya lang buminagsak surat. Dami no lagbaga si Boss Ato. Ronquillo Edward, good morning.
Alas 7:32 na tabi bus ato. Good morning sabi ni Manay Gina. Good morning tabi. Okay na. Okay ka na. Maray na tabi susibang mo. Inda. Dahil ko daw masabutan tagari. Dahil pa man ako nakapaliway kay Manay Alice. Dahil pa ako nakapaliway kay Manay Alice. Pigtaturutan siya ko pa ang kamugtakan kan sa kuyang tulak. Ngunya na si Mana. Pag ini dahil pa nagrahay o kaya dahil pa ninahali na namamati ko, ako na ang mahali. Pag dahil ninahali, ako na ang mahali. Inda tagari. Dahil ko masabutan kung anan pahit na ni Tabi Busato. Nakipiesta ako. So, sa irarom da kan track, nakipisa si ato, uminoran ka sudma. Ering mo na yan. Manay Gina ha, dahil ko pa napaliwuyan kay Manay Alice. Dahil man baga ko nagluwas ka sudma, buda nag-uran. Baka madumog ako. Kaya sarong sana. Pagka-programa ko, naguli na ako. Paingalo muna ako. Dakulon so nagapod sa kuya na ngaya, digdi na ngaya tapis tabagang ngaya sa mo. O pasensya na tabi. Sabi ko, ipa-syaro na sa nanindo. Mala yan, irak ninyo. Dalaman kay may uminabot mas kisaro. Araman sa nabaga nindo ang gusto ko. Bako man sumanga karning handa. Sumanga native sana. Arog nga kang ibos, latik, binutong, arroyo. O iyo sana iya. Saro pang paborito ko sumanga mahamis. Dulsing pili, lechiplan, buko salad, ano pa, mani, taldes, ano pa, dilimon. Iyon mga paborito ko. Pero kung mga supandiurag nindo mga nabay ka, maluya kita dyan. Paano ka man maka-wielding tabi bus ato na mauranon ka sudma. Sige. Tad, break mo na kita ha. Alas 7:35 na. Tad, pag-restoryahan ta. May dagdag singil na naman so aliko. Pwedeng pag-abot kang biltangon yan, kasabay na, ngunya na hunyo. Langkaw so singil po kang aliko naman. Tapos ngunyan man aldaw, igwana naman ki pagtaas kang presyo kan mga produktong petrolyo. Yugon mo yan. Sa pagbabalik po kang programa, commercial tabi mo na kita. Tutukan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagpamuntan albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tung tagalbay, progreso ang dara, tunay
Tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta. Pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala naman iba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJB Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hardrax Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Animoksaya sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moksea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Balik na tabi kita mga tugang sa programa. 20 minutos bago tabi mag alas 8. Philippine Standard Time. Oras pong yan asin ang programang inidara po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sinda. Kasabay dyan si Vice Governor Ate Glenda Ongbongao kang probinsya ni Albay, City Councilor Riner Burse, Cons Irene Morales Pahot, Mayor Shika Posbilo, si ABC President Cap Art Abila kang Malinaw. Thank you. Balik na po kita sa programa. Ako mapugararian sa indong lingkod. Manny Moksea po ini, si Mr. Hulbutana. Ngunyan pong aldaw kita nin Martes. Martes na po ngunyan, pet sa 25 kang Hunyo taon 2024. Tapos na po ang piyesta. Yeah. Kaya pang pigalata. Doro-diretso na po kita. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moksea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Okay, sige, mga tugang 41 minutos, lipas na ang alas 7 nin pagkaaga. O inotonta mo na, tigwa pa palan ki activity ang tabako. So, Tabak Festival, Garilas Day na ngunyan. June 25, igwa po ki Karawat, Bicol non dyan sa isla. Alas 7, o ngunyan nagpupuna ito. Tapos pag alas 8, sundo alas 5 nin hapon, igwa po ki DOST Caravan. O dyan yan sa City Hall, sa 5th floor. Pag alas 2 nin hapon, igwa po ki Mass Wedding. Mass Wedding dyan po sa St. John. Pag alas 6 nin banggi, igwa po ki La Isla de Amor with Ate Gay. Ate Gay. Yan.
May yaon si Ate Giha sa Rawis, duman yan sa Ibong, sa Rawis Port, sa isla. Tapos, dyan sa Plaza Kang Tabaco, igwa po ki Senior Citizens Night, ballroom dancing. Yun. Igwa man giraray sa mga senior citizen. Magkaka-ballroom giraray at yan. Yan tabi mga tugang sa mga aktibidades ngunyan sa Tabak Festival. Ngunyan tabing last day kang Tabak Festival. Yo? Okay, sige. Inuton tamo na ining mga data masabutan kung maray na barita o makulog na barita naman ini. Taso mga produktong petrolyo tabi mga tugang may dagdag apod kay ni igwa na naman ki pagtaas kang mga produktong petrolyo o ngunyan aldaw. Sa gasolina 85 sundo 115 pesos. 115 centavos ang posibleng itaas kada litro sa gasolina. Sa diesel 1.50 sundo 2 pesos ang posibleng ilangkaw. Ngunyan na aldaw. Sa kerosene piso sundo 1.50 ang posibleng ilangkaw. Ngunyan na aldaw tabi iyan. Yugon mo yan. Maralangkaw na naman sa mga produktong petrolyo. Ang problema kaya ni gari kita na sa nanday naglalangkaw. Uni pa mga Tagalbay. Yun talagang mapapamuda na naman kita kay ni Sir Philip Diniscano. Mapapamuda na naman kita kay ni bata alos oral daw sige na sa nagkitang muda sa serbisyo kang aliko. Ngunyan, igwa po ki dagdag singil. Dagdag singil sa presyo po kang kuryente ngunyan na bulan kang Hunyo 2024. Sa ipiniluwas tabing abiso kang Albay Electric Cooperative o kaya Alico, nasa 13.9211 per kilowatt hour. Nako. Sus Maria Yusip, 13 pesos ng per kilowatt hour. Diyan sa Kamsurgari 5 pesos ito o 6 pesos ang per kilowatt hour. Digdi sa Albay 13.9211. Ang singil po sa kuryente para po sa mga residential. Samantalang duman po sa mga low voltage residential 12.94 duman sa mga low voltage, 11.69 para po sa mga high voltage sa mainland. Yugon mo yan. So, ibig sabihin, subil ko kang nakaaging bulan na 6,000, posibleng umabot na ngunyan sa 8,000. Ano kami? Igwa kaming inay ko po. Gari kami sumay welding machine. Gari kami sumay welding shop. Tabata, rinalaster na baga sa mga kontador, rinalag na sa poste. Linag sa poste, aralang kaawon pakalag kang kontador sa poste. Tapos makahira kung so nagre-reading. So nagre-reading tabi musang siren. Picturan so kada kontador, tigsusom kan sa iyang cellphone, hirak man kang para reading. Sabi ko noy, sa masunod, pag nag-reading ka, magdara ka ng hagyan. Inay ko po. Langkaw na naman. Sa ibang lugar, Kamsurgari ito 16 pesos per kilowatt hour.
Kung nagkonsumo ka ngayaki 1,000 kilowatt hour, nasa pirang bayadan mo. Inay, ano na kita digdi sa albay? Jesus Maria Josep. Puro palsok na nga ni ang serbisyo kang kuryente, madagdag na naman singil. Sabi sa mga apod kay ni duman sa isla, mas bababa lugod ang singil sa isla. Sa isla, 9.38 sa mga residential and 10.46. Mas ibaba lugod. So, presyo duman sa isla. Sa mainland, 13.92. Residential iyan. Yugon mo yan. Tapos so aliko sabi, pirang bilyo na suutang kang aliko? Paano nagkakautang ang aliko? Nahuni ho. Mabayad na naman kita kaini. Dahil man kikakumpetensya. Tapos pangingurag ang utang kang aliko. Huni ho, mabayad na naman kita. Dati labiining 12 point something per kilowatt hour. Ngunyan, nabulan kang hunyo, 13.92 na. Nagdagdag na naman. Sabi kang aliko, overall rate, inclusive of VAT, naglangkaw sa 2.1607 para po sa mga residential as in low voltage consumer. Mantang databi ang rate para po sa high voltage consumer nagtaas man ki 1.98. Ang linangkaw tabi papadan 2.1607. Ngunya na bulan na hunyo. Kaya pag abot kang bill mo ngunya na bulan kang hunyo, sigurado malangkaw tabi. Ako aadalan ko so bill ngunya na puon kang so rinalag sa pusti so mga kontador tapos binaraguan so mga lumang kontador. Pigbabantayan ko so bill ko. Ngunyan, ang namasdan ko duman kada bulan naglalangkaw. So pigbabayadan ko. Pero kada bulan man, dahil na ako nagagamit ki kuryente. Dahil na ako naggamit ki rice cooker. So mga nakasaksak sa kuryente, nagbakal na nga ako ki mga solar. Permisanan talagang day ka maka-ibitar na day magamit. So electric pan, tama initon baga. Iyo sana, kudi, kada bulan, pimirong bill ko, 3,000. Okay ako duman, okay na ako dyan. Sunod na bill, 4,000. Bulan-bulan yan ha. Sunod, nag-5,000. And kan last month, nag-6,000 na. Yeah. Ngunya na hunyo, hilingon ko naman. Pag nag-7,000 initapi papadan, pasublion mo ako kang patok dyan, tapatokong ko na itong kontador na ito. Dahil ka na nga nagagamit ki kuryente, kada bulan, sigan lang kang bill mo. Garibagaya ko, nagapot-hapot naman ako sa iba. Pero sa barkada ko, aling Manila. Ano yakon mga gamit mo sa harong? Tamiral ko, sindamiral ko. Ang pigbabayadan ko nga, Brad, sa miral ko, pinakahalang ko na 4,000. Igwa ngaya kaming aircon, 2, may freezer, may rep, puros kami di kuryente. Rice cooker, gabos. Yaku maray pa yaku sa imo. Ta 4,000 sana. Ako grabe ng pagtipid ko.
Tapos subayadan ko 6,000. O ngunyan, pigalat-halat ko tabi papadaan. Subil ngunyan, nahunyo. O siguradong malangkaw ta. Unin na naglangkaw ki 2.16. Siguradong malangkaw na naman ito. Alat ka, sabi ko, gari may diferensya ang pahit kanya. Kaya, hanggan ngunyan sa pag-aadal ko kang ining mga bago na ining tig-cluster ninda sa mga kontador. Tapag luminang kaon pa iningon yan, may problema talaga. Sabi ko, mareklamo na kita ka ini. Kaya ko, gari, ang 6,000, igwa ka nagkaan ki welding shop. Welding shop o kaya computer shop. So, dakol na tigagamit mo sa kuryente. Sa harong, dahil man nga ni permi kitawo. Ang yaon duman so, saro man sana ang rep me, parang log kan rep, mga tubig. May mga solar na ako. Pagkabanggit, pulsok man sa mga ilaw. Yugon mo yan. Gariya ko sala-sala ng pahit na nita. Dati, ang pigbabayadan ko, pinakahalang ko, 2,000. Kandae pa, hiniriro sa mga dating kontador. Dahil pa rin nalag sa poste. Pinakahalang ko kung pigbabayadan, 2,000. Mala ngunya. Kaya ang pighahalat ko ngunya, subil ngunya na hunyo. Tapag lubi ng kawon ito, papadan, masubli ako sa imong patok, para tokong ko na ito. Para tokong ko itong lechomas na ito. Baka nga yabos makuryente ka, yugon mo yan. Yan. Ang paglangkaw da atabi, dahilan da atabi kang padagos na pagtaas kang presyo sa wholesale electricity spot market, OSM. Kung saan iyo da atabi ang distributor o source kang supply kang kuryente, digdi po sa probinsya kang Albay. Inay! Sabi kang barkada ko, bangan ngaya o hali dyan sa Bicol ang mga planta kang kuryente. Nga tata, mas mahal lugod ang kuryente tadigdi. Lalo na kita digdi sa First District. Kaya on dyan sa tuwi geothermal, natatagari kita lugod sa duman lugod sa Kamsur. May nahiling akong nag-post man na nasa 6 pesos sobra sana ang per kilowatt hour. Kita hilingan na ngunya, no? 13.92 na posible baka sa sunod na bulan maging 14 something na naman ini. Madagdag na naman ini. Ano na kita? Albayano. Bata day ki nagkakaalo lamang na politiko. Gari day lamang ki politiko baga namin may nagpapalag naman digdi sa nangyayari digdi sa aliko. Nuragan niya ka mukhang inot sa apik. Pinalitan kang aliko, iyo man lalay. Inay ko po. Kung may answeldo mo minimum, baka mapaduman sana sa bayadan mo sa kuryente. Siyempre, pag nagtatrabaho ka baga, mo man maiwasan ng gad na mag-electric pan, mainiton pa. Mala nga angon pa baga. Electric pan sana nga, alangkawon tabi ang bill. Halangkawon ang konsumo. Hindi, sabi ko nga ang suspek ko, baka ya kung may problema sa pakatakod. O kung bako, ining mga rinalag na mga metrong mga makaskason talaga. May nagpasunod sa ko, ngaya baluon mo i-off gabos, i-off mo sa breaker mo. So supply mo sa kuryente pala, o i-off mo, tapos obserbaran mo sa kontador. Naka-off gabos sa imong breaker, mga breaker mo pasiring sa lawgang harong mo,
Ngunyan pag duminalagan so kontador, uminikot so kontador, ibig sabihon may problema. Ayan ang sunod kong gigibuhon. Takong arog mananggad kan mas kinakaop na tapos sige pandalaga. Iyugon mo yan, tabi Ma'am Alo na kapitin. Pag inop mo nagabos baga, di pagpalaog baga sa harong, igwa kita breaker. Safety breaker. Ibaba mo nga ito. Tapos, obserbaran mo sa kontador kung nagdadalagan. Iyan sunod kong gibuhon. Takong nga naka-off gabos, nagdadalagan sa kontador, may problema. Aw, anong pahit? Anong pahit yan? Ma'am Army Calleja Gasa. Yugon mo yan. Ngaya kung halimbawa ngayon naka-off na gabos, nagdadalagan pa ngayon sa kontador mo, ay may problema. Oh, ayun naman susunod sa kuya papadan na mapigpasunod kang barkada ko. Bata sa ali ko, magreklamo ka, inda kung no rin man maaksyonan iyan. Kaya ang sunod dya ko, maray ka ni patokon. Maray na sa mga parabas ki kuryente ta. Pag nadakop, ang papasahot nagpaaram da. So, nadakop na may illegal na koneksyon, nagpaaram da. Pinasahot pa so, nagpaaram di ako ki Mayor. Nagpaaram da ki Mayor. Tapos nagpaaram pa duman sa manager kang aliko. So dating apek siguro. Nagpaaram nga niya ako duman. Ang sabi nga ni, iyo paso urag-uragon da na pwede mo nga ni nga kasuhan so nagdarakop sa imo. Uyog-uyogon man. So dinakop na may illegal connection. Iyo paso urag-uragon. Iyo paso may ganang magkaso duman sa nagdakop. Ano itong mga nagdarakop na ito? Mga patal. Mga patal itong nagdarakop na ito. Nga tadakopon ka kung legal ang connection mo. Nga dinakop ka, illegal ang connection mo. Uyo palugod sumakusog ang, ay pwede mo nga niya kasuhan sa mga nagdarakop. Nagpaaram ka pala. Ay, na tayo. Palusot pang grade 1, mapalinig pa kang sa iyang buhay. Buklo na mahirit ka pa. Buklo ka na mahirit ka pa. Nganing mapaniwala mo sana sa mga taga dyan sa Indo, na ikatultul ka. Pero ang totoo nga, tatapig din nakup ka kung wala ka ki-illegal. Yung masan ang punto. Kung legal ito, dahil ka mandadako po. Dahil nga nagbago na kaya sa management. Ay, nay ko po, mapalusot pa. Hihirit ka pa, nabuklo ka na. Ngunyan, paano nakita kayo ni mga albayano? Sige sa nakitang amen, amen. Grabe. Langkaw ng kuryente tadigdi. Sa Metro Manila, pag ngaya igwa ka ki mga surosyap, mga 6 mil ngaya, okay na yan. Sa ibang lugar. Ini pag luminang ko pa ini, inda, baka ngunya na pag abot kang bil ngunyan sa kuya na hunyo, pag luminang kawon ini, baka may sadiri na ako kaining mall. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Gari day patiki nakikiaram na mga politiko lamang. Gari day sana. Ining palpak na serbisyo kang aliko sa albay. Oning sige na sana ang langkaw kang bayadan ta.
kadakla na sa nang apod kini ma-releasan ta kang kulog kibot sa social media, ipoposta sa tuyang bill. May nailig na nga ni akong bill. Nagpost na ngunya na bulan kang Hunyo so sa iyang bill. Ang due date niya sa July, first week ng July. Subayadan 10,000. Pag uminarog ito ang bill ko, ay hinda, patawadan nindo ako. Buruan na ini. Eh, dangani kita o nagagamit kaya ano, tapos sige, padagdag kang bayadan. Gari digdi kita kaya ni digdi kita kaya ni ma-stroke. Yo. Sige. Taon-taon, pag-irelayan ta naman ninita, dati 12 point something ngunyan, 13.92 na. Ang per kilowatt hour, o kaya nagdagdag po per kilowatt hour, sa mga residential, ang singil po kang aliko. Epektibo po yan ngunya na bulan kang Hunyo. Kaya pag abot kang bill nindo ngunya na Hunyo, mabibigla na naman ka mo. Langkaw na naman niya subayadan ko sa aliko. Sige man ang puro palsok. Iyon na yan. Nangatugang. Sige. Taod-taod pag-irestoryahan ta naman. Arindig diyan pa iton ta. So sa bugas naman kita. Tang sa tuyang gobyerno, ipapabakal da sa mga old stock dyan sa NFA na mga bugas sa halaga sa nadatabi na 29 pesos per kilo. Sa pagbabalik yan kang programa, siguro kung day pa malapa, day pa ipabarak. Minsan naaraman tana sana, oto nagkararaot na, so tinarambak ngaya, so pigtambak ngaya kan sa tuyang gobyerno, uto ngaya nagkararaot na, binakal ngaya kang gobyerno, uto nagkararaot na. Sayang, kung tinaunan doon sa tao. Ilingon ta sa pagbabalik kang programa, kaya orasyo imperata mo na kita alas 8 na. Anong alas 8? Alas 8:05 pa sana. Mabalik po kita. Orasyo imperata mo na. Orasyo imperata laban sa mga bagyo at siniba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan, asin nautob ang sa imong kabutan, natamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo, asingunyan namamatean mina, ang padusang balik kan sa mong pag-abuso, asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban, huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo,
sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Kong Joey. Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kan albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tumtagalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag kan albay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kan albay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJB Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Ani Moksea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Yahoo! Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moksea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Balik na tabi kita mga tugang sa programa 12 minutos
Lipas na po ang alas 8 nin morning, Philippine Standard Time oras pong yan. Asin ang programang inidara po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi. City open for transient po sinda. Madali na yan dyan makuha along National Road sa pagitan kang UST and Mariners dyan sa Rawis, Legazpi City. Kaya sa mga naghahanap po kay dorm, boarding house, MBY Dormitory na tabi ka mo. Safe na safe tabi ka mo dyan. Siringman, mga tugang ang programang inidaraman po sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ong Bongao, kang probinsya ni Albay. City Councilor Riner Bursik, kang syudad nin Tabaco. Cons Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, si ABC President Cap Art Abila kang Malinaw. And Capos Bilo Lotto Outlet kay Busbab dyan yan sa Barangay Tinapi, Poblasyon, Malinaw, Alba. Balik na po mga tugang sa indong lingkod. Manny Moxeya po ini si Mr. Hulbutana. Ngunyan aldaw kita tabi nin Martes sa petsa 24 o 25 na kang bulan na Hunyo taon 2024. Sondo tabi kita alas 9 mga tugang mga kabayan. Mga parantabay tapaki-share na lang tabi kan sa tuyang programa para mahiling man po kang iba. Doro diretso na po kita alas 8:13 na. Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutan sa Bicol Net TV. Okay, sige, bago kita duman sa plano kan sa tuyang gobyerno na magpabakal nin bagas na 29 pesos ang kilo. Balikan ta daw mo na duman sa Kamalig. Nabalik mo na kita ta. Sayang, di ako nakaduman. Magayon so naging aktibidades duman sa Kamalig Albay kang sa indang pagsilibrar kang kapiestahan man kasudma. Maabot sa 10 kilometro laba nin pinangat libre tabi na pinagsaluhan. Pinakaon sa madlang people duman po sa Ginibong Pinangat Festival dyan sa Kamalig. Ma'am Gina, pabati palantabi kay Helen Casquejo Alpahura. Tama ba? Alpahura. Happy birthday da tabi. Birthday niya ni Madam Helen. Hain si Ma'am Helen tabi, Ma'am Gina. Birthday. Di happy na birthday pa yo. Birthday ni Ma'am Helen. Alpahura. Tama. Sige. Mga tugang kasudma, dakol sa mga turista, mga bisita dyan sa Kamalig. Duman sa Pinangat Festival Maninda. Sayang, manay di na kung naraman tatulo sinay, nagduman kita. Ako baga sabi ko, pag nag-atender ako, kaya naimbitaran ako sa mga pistahan, ang gusto ko sa mga gulay-gulay sana. Matindi, nasa 10 kilometro na Pinangat, may 3,000 na serving ang ininatagpo sa Maharlika Highway. Libre, libre so pagpakaon sa gabos na mga tagaduman, asin mga bisita. Tradisyon na daini na pigigibo duman sa Kamalig Albay pag nagkakaigwanin Pinangat Festival. Sus Maria Osip, naubos ang mga natong. Naubos ang mga natong.
So, sabi digdi, binakaldakan local government sa mga pinangat, hali po sa mga lokal na nagigibo ka ini duman sa Kamalig. Dahil man pala nagkarologi. Binakal pa lang kang LGU. Alangan man na ipanauman ninda. May ano bagayan. May kapital bagayan, Ma'am G. Sanyog pa sa nagur. Ano na anyog ngunyan? Mahalon baga nyog. Sunatok pa sa nakayan. Binakal kang LGU tapos ipinakaong libre. Iniso na sayang ano, dahil kita nakaduman. Kaya so pinangat festival kasudma sabay naman iyan kang closing ceremony kang pinangat festival. Duman man po yan sa Banwaan kang Kamalig. Nabuhay ka mo dyan. Ayan ang mga magayon. Puro sa na pinangat. Ang kakaunan mo. Nato man sa na pinangat, may maluto man siyempre iyan. May maluto man siyempre iyan. Mabuhay tabi ka mo dyan. Ko tayo ito sugustuhon ko. Pag naimbitaran nga ni baga ko sa iba, ang hanap ko talaga. So, mga native sana, mga gulay-gulay sana. Kaya lang bira man baga ko. Suplado ka baga ngaya. Igimbitaran ka na nga, dahil ka man nag-atindir. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Digdi kita sa plano tabi kang gobyerno na subagas na 29 pesos per kilo. Ilulunsar na dyan sa Metro Manila muna, tapos sa mga piling lugar sa Pilipinas. Sabi mga tugang kang National Food Authority, ang programang iyan ipapabakal na tabi kang ahensya sumanga magdangog tabi Ma'am Gina, sumanga luma ipapabakal na kang NFA, ipapabakal na tabi kang NFA sumanga lumang stock nin bagas sa presyong 29 pesos kada kilo. Sangon yan databi mga tugang, pili sa ng mga kadiwa center ang magpapabakal. Mantang mga piling sektor, papabakalan databi kay ni. Dangugun ha, bako naman ninigabos na ano, pero inda sa nata. So, ang iba kani di man kani mabakal ta. Yugo-yugon mo old stock. Haloy nang nakaimbak. Baka ngaya may mga bukbuk na ngaya yan. Kaiba databi sa pwedeng mapabakalan kang bagas na 29 pesos per kilo, ang mga posibleng mga benepisyaryo, ito pong sa mga nasa Conditional Cash Transfer Program, person with disability, daw ha, pwedeng makabakal kay itong bagas na 29. Person with disabilities, senior citizens, asin mga solo parents. Sabi pagkatugan kang NFA na salbado man databing iloto, asin kaunon, itong mga ipapabakal na bagas na mga old stock, and maagi man da ini sa mga inspection kang ahensya, siguraduhon sa nanindo. Barato man nga nga supabakal kang bagas, may mga bukbok. Pag sinabi mo bagang old stock, may mga warehouse baga kita kang National Food Authority, yaon dyan su Ipis, Sukino, yaon dyan. Sarong sana nga ni baga kita, pag medyo ngaya nag-istak kita ki bagas, mga pirambulan mo ni istak dyan sarong mo,
ang paggagamiton mo na igwa na ki mga bukbok, igwa na ki mga insekto. Oni baga, old stock, ipapabakal. Gari, pabakal ta nangita, gari nga malapa na ini. Gari may makakasuhan na naman digdita. Binakal ngayon kang gobyerno mahal, tinago, inimbak, tapos kang malapa na ngaya, pabakal na barato. Arog ka ng Pinoy. Igwa pa digdi sa rumbarita, konektar ta digdi. Taho niyo. Dango ganin do. Tagari iyo naan maluwas kay ni kung nata ta ipapabakal na kang inipi itong mga old stock na mga bagas. One. Sabi digdi sa barita, 9.8 billion billion na kantidad nin bugas at mais ang nasasayang kada taon sa Pilipinas huli sa kakulangan ki post-harvest facility. Ayun na ini. 9.8 billion kada taon ang nasasayang. Kantidad po yan nin mais sa kabugas. Nasasayang kada taon sa Pilipinas huli sa kakulangan databi nin post-harvest facilities. Sigon niyan mga tugang sa Department of Agriculture, nasa 342,000 metric tons nin bagas na nagkakantidad nin 7 billion ang nalalapa ang nalalapa asin daina nadadara pa sa merkado huli po tawara po nin pasilidad na mapagtambakan kay ni. Hilinganan nindo yan. Bako sa ng bagas, maging nasa 151 metric tons na mais na nagkakantidad nin 2.87 billion ang nasasayang man kada taon. Huli digdi mga tugang ang target databi kang Department of Agriculture na magtugdok ning bagong mga pasilidad na pwedeng pagtambakan kang mga ining produktong ini kang mga parauma. Sus kumariyo si padi. Nasasayang sa nasupira kang mga Pinoy. Dahil mampalan ki mga pasilidad. So nangangay pumanda tabi ang nasyon nin 64,000 kilometers nin farm to market road para po maparikas ang pagbiyahe kan mga produkto pasiring po sa merkado. Arog kayan kita di ngaya mabakal sa gobyerno kibagas iipunon duman sa mga warehouse ngunyan ka iimbak duman sa warehouse nagpira ng bula gari nga magpaparong-parong na nga ito sa mga bagas duman ado daw nga kung i-disposta na nga ito bago malapa. Yeah. Bago nga malapa difficile na. Nagbako sa nini so first time na nangyari na digdi na mana nga nababaritaan ta na. May mga nabaritaan na kita kan mga nakaagi pang mga taon na dakul po ang mga nasasayang na mga bagas dyan sa tig-imbakan kang National Food Authority na naralapa na sana. Naralapa sa mga bugas. Kaya may plano so NFA tabi Chanor Kapos na
mapabakal ki bugas na 29 pesos per kilo. So mga old stock na bugas. Baka ngayon magbarata na iyan, dahil nalugod mapakinabangan ni pabakal tanang 29. Kunsuari na dahil pamarala pa, saka dahil dahil pabarakal. Pero subakal kang gobyerno kang pira. Alangan man nga binakal kang gobyerno alangan man 20 pesos ang bakal kang gobyerno. Kariday. Sobra sa 29 pesos ang bakal kan, pero ipapabakal mo na ngunyang ki 29, tano choice ka na, tamala pa na. Mararaot na. Kaysa maraot iyan. Bako na ini so, primero, na nabaritaan ta, may mga inot na panahon pa na nabaritaan ta na tunay-tuniladang mga bagas ang nagkararaot dyan sa mga warehouse kang NFA. Kung pinanao na baganin doon sa mga pobre, dahil nasayang supira kan mga Pinoy. Di ang pwede da sa natabi sa anor kapos enchued, makabakal kang 29 bagas na ini sa mga senior citizen, sa mga solo parents, person with disability, so mga ordinaryong tao dahil ka pwede magbakal ta. Kung gusto mo makabakal kang 29 pesos na bagas, magpapilay ka muna. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Ano? Kung gusto mo makabakal ki 29 pesos na bagas, magpapilay ka muna. Nganing person with disability ka. Iya baga. Gusto mo makabakal, magpapilay ka muna. Tao niyo, ang posibleng makabenepisyo ka ini na programa kan sa tuyang gobyerno, itong igwadatabi ki conditional cash transfer program, person with disabilities, senior citizens, and mga solo parents. So mga pag sinabi mong solo parents, suwayan mo na muna sa ago mo. Anong makabakal ka kaya 29 pesos ang kilo kang bugas? Orag ngayon pahit mo. Demanda tabi ni papabakal sa mga piling kadiwa centers. May mga pili lang na lugar sa buong Pilipinas. Nganing makabakal ka mo ki. Orag ngayon pahit mo. Nganing ngayon makabakal ka, magpapilay ka. Ampod ka, pumabangguran ka, nganing pilay ka. Nganing person with disability ka. O kung bako, magbungug-bungugan ka. Magbuta-butaan ka. Nakabakal ka kaya 29. Pero sabi digdi, sigurado man daan na, podkene, pig siguro man tabi kang NP na, salbado ining iluto. Asin kaonon. Igwa man databi ki pag-inspeksyon ng ahensya. Siguro doon sa nanindo na pag nabakal kang person with disability, senior citizen, solo parent, subagas nindo, day kibokbok. Tabaga pagsubong kang person with disability, makaon sa mga ulod, makaon sa mga bukbok, hirak man kang PWD. PWD na nga ni Chanor, papakaonan mo paki, ay inay, hirak man. May kamatian na nga ni kami, papakaonan mo paki may bukbok na bagas. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV.
Okay, sige, alas 8:32. May naipit pa kitang commercial ha, madali sana. O, day po mag-arali, oni mo na, commercial mo na kita, madali sana. Kong Joey. Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na mainiba. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa Tagalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, bicycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJP Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Moksea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moksea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Balik na po kita mga tugang sa programa alas 8:36 sa tuyang Philippine Standard Time, oras pong yan hatod sa tuya kang MBY Dormitory. Diyan niyan makukuha sa Rawis, Legazpi City. Ano? Siringman, oras na yan natod man sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ong Bungaw kang probinsya ni Albay. Kay City Councilor Riner Bursi Cantabaco, Cons Irene Morales Pahot, Mayor Shika Posbilo, si ABC President Cap Art Abila dyan sa Malinaw.
Sige, balik na po kita. Manny Moxea po ini, si Mr. Hulbutana. Martes po kita ngunyan, pet sa 25 na kang Hunyo taon 2024. Sundo kita alas 9 tabi mga tugang mga kabaya. Doro diretso na po kita ta Martes ngunyan tabi Tianor igwaki mga sesyon regular. Pag Martes dyan sa SB Bakakay, Igwa. Sa Sanggunian Panlunsod kan Tabako, Igwaman. Kada Martes yan dyan sa SB Malinaw, Igwa. Tapos at yan na hapon sa Sanggunian Panlalawigan ng Albay. Yo. May mga sesyon pag Martes. Kadaklan Martes ang schedule ninda. O dyan sa Tiwi, Lunes gari ang sesyon dyan. Yo. Okay, sige. Digdi kita sa makonsuelong bareta. Natatanda nindo kada pagbakasyon. Mosang Siren. Pag araw kening summer, ano kadalasan ang mga pigigibong mga medical mission? Ano mga kadalasan pinagigibot pag mga medical mission sa mga buro barangay? Kan sa tuyang ahensya kang gobyerno. Ano kadalasan pag summer? Apuera kan sa bloodletting, may medical and dental mission. Ano ang kasabay duman sa medical and dental mission? Pag nagbabakasyon o kaya summer season. Saro dyan mga tugang, so Operation Tuli. Narumduman ko dyan sa Malinaw. Programa ini ni dating Vice Mayor Sikato, ngunyan mayor na. Taon-taon dyan permi igwaki Operation Tuli. So mga apodkaan, so mga kaakian na gustong maging tunay ng lalaki, mapatuli. Libreng tuli. Duman sa Lapu-Lapu City, igwa duman ki 26 years old na sultiro ang nagpatuli. Nagpatuli. Sabi sa Bicol, nagpatatak. Aram nindo kung nata o kaya aram nindo kung ano so binipisyong nako akang 26 years old. So dai patabi na tutuli dyan, magayon ining barita. Tamay pag-asa papalan ka mo. So nagpaturi duman, nagpatatak duman na 26 anyos. Natawan tabi ki 10,000 pesos. Natawan pa ki 10,000 pesos. Nagpatataka na nga ni. Natawan ka pa ki Gismil. Dakol kaya paano so na-inspirar? Nagbilib. Sa 26 anyos na lalaki, nagkusog kibuot ini na magpatatak. Iyagan mo yan. Ang iba baga, supog na. Supog na. Diyan iyan ginibo sa Barangay Basak. Duman ini sa Bining Lapu-Lapu 2023. Iyo sa Lapu-Lapu City. Digdi sir, idol, bago lang tabi mag-medical mission kami, igwa nga ning 30 to 40 years old, nagpatuli pa siya. Iyo.
Dahil nag-sponsor gari, masurti ini, na minarumduman man ako kay ini dyan sa Sursugon. Kay Governor Hamor. So last na so gari may parapol bag itong mga sasakyan tapos mga motorsiklo. Gari so mga pakawat kang gobernador, saro duman sa naging pakawat. So kung sisay ang makakasakat digdi sa stage, nabako paturi. Sisay man talagang masakat duman sa stage na ngaya bako ka paturi tapos ngaya ipapangalandakan mo sa publiko na ikabako ka paturi. Bako ka patuli. Makasupugon baga. O may suminakat sa stage. May suminakat sa stage. Dahil man pati aram niya kung anong gigibuhon. Basta kuminusog subot niya. Suminakat sa stage. Inako niya na siya dai pa tuli. Sabi kang host nga ni na babayi. Hilingon ko daw ngaya. Pipahiling talaga. Pipahiling. O ta sabi kang gobernador. Natubod na nga kami na bako kapag ngaya tuli. Bilib ngaya kami sa imo. Natangayata, day ka patuli hanggang ngunyan. Ara mo sa edad, mga 50 anyos na. Natangaya no ita, day mo nga tigpapahiro yan junior mo. Busy ngaya tabi ngaya ko gob. So rason kang lalaki. Permide siyang busy. Dahil niya nauurasan, dahil siya nauurasan na magpatuli. Diyo. Mas 50 anyos na. Diyo. Siya man sa napati suminakat duman sa stage. Dahil niya aram kung ano, mechanics kung ano ang mangyayari. Sus Maria Josep. Dahil piga sa asahan tabi siya Norcapos kay itong 50 years old na lalaking suminakat duman sa stage. Premiuhan ito kay 50,000 pesos, 50,000. Premiuhan ki 50,000. Kang gobernador kang Sorsogon. Ini ngayang 50,000, bako ngaya ini pampatuli mo. Kudi ngaya premium mo inita, ika ngaya makusog ang buot mo na ako o na ikabako kapatuli. Para lakpakan sa mga tao. Yugon mo iya. Yako, maray palan suday nagpapatuli. May pag-asa tabi ka mong gumana. May pag-asa ka mong gumana. Kaya sabi Chanor kang gobernador duman sa Sorsogon, kaya kayo, alam nyo na, sa susunod na taon, garibinasi duman su premyo sa kumpira su edad niya. Kaya naging 50,000 su premyo sa iya. Kamo nga ha, bako sa na pati mga taga-Sorsogon Surayaon naman. Aram na ngayanin do sa sunod na taon. Dahil ngaya mo na ka mo magpatatak. Kaya gano'n yan. Naparahay lugod sa buhay kang lalaki. Namarahay lugod. Kaya ngayay ka noy. Dahil ka mawarang kipag-asa. Sa sunod na taon, pwedeng sumakat ka na naman digdi sa stage. Inay ko po. Makonsilo, ano? Si Simon hanggang talaga ang loko-loko dyan na masakat ka dyan sa stage, aaminon mo, ipapahiling mo, kaya aaminon mo na, supot ka. Ikanoy sabi ni Gobernador, arog kayan ngayon mga tunay na lalaki. Nag-aako kang tunay na realidad. Yogon mo yan.
Iyagad mo yan. Akuon mo sa atubangan kang publiko na kadakol-dakol na tao na day ka pa nabubunyaga. Nagka 50 mil tolos. Instant 50 mil. Nadai mo lamang puro pangarap. Na kuminusog sa nasubot mo, suminakat ka duman sa stage, tapi pasakat kung si Say ngaya dyan, anday patuli, sumakat sa stage. Suminakat sa lalaki, saro, iyaw masana suminakat duman, ta si Say man duman na buwa-buaman ang ganda. Bako, naka 50 mil. Ayahay sa lalaki. Kaya ngayon, next year, sana nga ikagiraredig diyang yang. Pero nag-announce na sa gobernador. Gari next year, yun naman ang gigibuhon. Kaya nakadangog kayo nakahiling. Alam na. Next year, maduman ngaya ko. Ako naman yan, masakat sa stage. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Makonsuelong pa ito, no? Ay, day patabi day ka mumawaran ki pag-asa. Tangon yan bagatabing mga summer season, uso yan. Malay nindo. Arog kayo ni duman sa Lapu-Lapu City. So, 26 anyos na nagpatuli. Dahil niya pigasahan, natawan siya paki 10,000 pesos. Kadakol ang napabilib. Sa sarong 26 anyos na nagkusog kibuot para magpatuli. Yogon mo yan. Sabi ni Musang Sayrin, dakol nga lugod ka ng daay na mapatuli. Duman ito sa Sursogon. Duman sa Sursogon ito. Pwedeng next year talaga, babantayan na ito. Tabata Supreme yung baga, binasi sa edad. Kung pera na sa edad mo, iyo man, kada sarong taon, kada taon, 1,000. 50 anyos na sa lalaki, di 50,000. Malay mo, next year, may magduman, 80 anyos. Sus Maria Josep. 80 anyos. Dahil patuloy. Di ba 80,000 siya? Ay, baga. Napagkakita. Ay, hindi. Pero pakonsuelo lamang kita. Pero totoo tabi yan, totoo yan. Totoo tabi yan na, bako yan na nagpapaulok sa nako. Dahil, totoo po yan. Totoo tabi yan. Totoo. Dahil totoo talaga, totoo. Totoo yan. Nangyari po yan. Kaya talagang dahil pa dyan, no, di may pag-asa ka mo duman sa Sursogon. Ini man, dahil niya man pigtoyo, nagpatuli siya, 26 anyos na, no, tapos gari nag-sponsor kang pagpatuli, tinawan siya ki incentive na 10,000 ta. Ika ngaya nagtaw ki inspirasyon na day ngaya rason na mili ngaya 26 anyos ka na day ka mapatuli. Napabilib po sa mga organizer kang Operation Libreng Tuli, tinawan tabi ki 10,000 pesos.
Kaya, ang magayon kay ni mananggad ng gibuhon duman sa Sursugon bako na so ngaya pinagkagurang na daytuli magayon so ngaya so nagpatuli na pinakagurang yun ang magayon na tawanin premyo kundi kayaon pa daw kan labaha yan. Ano na? Labaha o gunting? Kayaon pa daw yan. Ay na. Ay, good morning tabi sa mo, Ma'am Jocelyn Bragais. Kay Ate Jocelyn Bragais. Makonsuelo, may maray na bareta daman sa nagpatuli na may edad na. May maray na bareta daman sa nag-amin na siya day patuli. Yugon mo yan. Pwede palang pagkakitaan iyan. Ma'am Jocelyn. Daman kaya sa Sursugon, nakaagi pa sa ng mga bulan ini, so parapol duman ni Governor. May pa-contest duman na sisay ngayon dyan ang maisog na lalaki na magdigdi sa stage na. Amino na siya, dahil patuli, may dumi naman mananggad, may suminaka. Dahil niya aram na may premyo pala nito. Bako naka 50 mil su lalaki na dahil patuli. Sabi kang host ngani na subabayi. Di kami naniniwala dyan. Ipakita mo sa akin. Pipahiling man ang gantabi, Ma'am Jo. No. Ata nga ya, Ma'am, hilingon mo. Name, instant 50,000. Walang kahirap-hirap, yugo-yugon mo yan. Kaya ngaya sabi kang gobernador kan Sursugon, kayo ha, yung mga di pa nabinyagan dyan, next year, may pag-asa kayo. No. Daman ka mo sa Sursugon. So mga pigigibo bagang medical and dental mission, saro man ini 26 anyos na nagpatuli daman sa Lapu-Lapu City. 26 anyos nagpaturi, nag-abil kan libling tuli. Tapag-aro ba kay ni Ma'am Jo na bakasyon summer, may mga operation tuli yan, libre, ngunyan 26 anyos nagpatuli, di tinawan ki incentive kang nag-sponsor kang pagpatuli na tinawan ki 10,000. Ika ngaya, maisug ka. Maski na nga ngaya 26 anyos ka na. Hinampang mo, makusog ang buot mo. Ay, pangyayari sa maaba ka naman, magayon ang araw kaning mga istorya. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Pag summer, araw talaga kayan, dakol ki mga operation tuli, libreng tuli, ang nga ni bagang Eagles. So, organisasyon, nag-i-sponsor yan kaya araw kaya. Medical and dental mission. Kaya, abang-abang ka mo dyan, tamalay nindo. Maisipan ni Ma'am Jo, ni Ma'am Jocelyn Bragais. Halimbawa man nagpa-dental o medical and dental mission. Sara Ma'am Jo. Ngunyan, sumapatuli duman na may edad na. Malay nindo kung tawan maning premyo ni Ma'am Jocelyn. Kaya may ayuso nindo. Malay nindo.
O ito nga ni nagpatuli na 26 years old. Dahil niya mantig huna na. Arog kay ito. May premyo. Gwaman so dahil nagpatuli. May premyo. Natabi, Ma'am Jocelyn. Ano na nangyayari sa satuya sa Pilipinas kong mahal? Ang problema kay ni kung duman sa probinsya kan Sorsogon, kung ibaho na sumikanik sa sunod na taon. Siyempre naarama na maduman niya ako ta 80 years old na ngayon ko pero bako pa ako tuli o di may 80 mil ako. Baka ibahon sa mechanics ni Go. Oy, alas 9 na. 2 minutos tabi bago mag alas 9. Digdita naman po muna para mintras na tatapuso na sa tuyang programa ngunyang pong Martes. 25 kita kang Hunyo taon 2024. Tapos na sa piyesta sa Tabaco and dyan sa Kamalig. Sangaran po kan sa muyang station manager si Maestro Nila doon sa pangaran man po kan sa tuyang mga katuwang sa programa yaon dyan ng MBY Dormitory kay Madam Aileen, Vice Governor Ate Glenda Ong Bungaw, City Councilor Riner Burse, Cons Irene Morales Paut, Mayor Shika Pusbilo, si ABC President Cap Art Abila, sa Kapos Bilo Lotto Outlet kay Busbab, thank you. Sangaran po ni Dogabos, mga parantabay niya to. Paki-share na lang kan sa tuyang programa para mailing man po kang iba. Param na po muna sa indong lingkod. Manny Moxeya po ini si Mr. Hulbutana. Saga naman kita magiribanan sa programang Serbisyo Asin Reparo. Adios amigos! Domo, arigato, iringat po kita. Bye-bye! Si Manny Moxeya sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo. Orasyo Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo asin ngunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto na ama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami.
This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano World